Ҫуркунне ҫывхарнӑ май шыв-шур сарӑлас хӑрушлӑх пысӑк. Ейӳ тапхӑрне ӑнӑҫлӑ ирттерсе ярассине чрезвычайлӑ лару-тӑрӑва асӑрхаттарас тата сирес тӗлӗшпе ӗҫлекен комисси ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫалхи ҫанталӑк хӑйӗн кӗтменлӗхӗсемпе тӗлӗнтерме пӑрахмасть. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче 30 ҫул каяллахи шартлама сивӗсем килсе ҫитрӗҫ. Юр хулӑнӑшӗ те, шӑннӑ ҫӗр сийӗ те, ытти кӑтарту та маларахри ҫулсемпе танлаштарсан самай пысӑкрах. Ҫавӑнпа ейӳ йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратма пултарасси куҫкӗрет. Сӑмахран, 17 муниципалитетра ялсене шыв илес хӑрушлӑх пур. Районсен администрацийӗсен ертӳҫисем пӗлтернӗ тӑрӑх, ытти ҫулсенчи лару-тӑрӑва шута илсе тивӗҫлӗ йышӑнусем тунӑ. Чӑваш Республикин ҫутҫанталӑк пурлӑхӗпе экологи министрӗн ӗҫӗсене пурнӑҫлакан Александр Воробьев ейӳпе кӗрешмелли ӗҫсен планне хатӗрленӗ, яваплӑ ҫынсене ҫирӗплетнӗ, республикӑри лару-тӑрӑва 5 гидропост сӑнаса тӑрать терӗ. Ҫуркунне ҫавӑн пекех пушарсен шучӗ те ӳсет. Уйрӑмах типнӗ курӑка ҫунтарнӑран час-часах инкек сиксе тухать. Олег Николаев ҫакӑншӑн айӑплисене тупса палӑртса явап тыттарассине вӑйлатмаллине аса илтерчӗ.